Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä naath tin kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, bia kɛ mal. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, ɛn dämandu ni Cäŋ Kuɔth Nyiɛk, nöŋ yɛ ruany ti ti nɛ ɔ. Banɛ jɔw mɛ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Jɔw banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ kui̱ nɛn tin kɔn ya kɛp rɛy wec kä Juba. Kɛn nɛy ti kɔn ya kɛp kɛ ŋuɛ̈tni, kɛn ŋuɛ̈tni tɔ̱tɔ̱ni, ɛnɔ, kua kui̱c mi dɔ̱ŋ mi ti gaat Nuɛɛri tekɛ thi̱n, kiɛ kɛ gaat Ja̱a̱ŋni kɛnɛ gaat Tɛɛni kɛ gaat ji̱ Equatoria, kiɛ kɛ gaat Do̱r ti Gööl, kualɛ kui̱c. Duundɛ ɣöö mɛn bia dhil ŋa̱c ca ŋuɛ̈tni ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ ca kɛ kɛp. Ɛnɔnɔ kä ŋuɛ̈tni tɔ̱tɔ̱ ka̱pkɛ kɛn ɣöö kɛn kɛ cueer, kiɛ kɛ nɛy ti tekä baari, kɛn ŋuɛ̈tni tɔ̱tɔ̱ni kɛ ŋuɛ̈tni ti ca wi̱cdiɛn ca jɛ tak, nɔ dɔ̱ŋ jälɛ kɛ bi̱i̱, jälɛ kɛ ji̱nsi, kiɛ ji̱n ala Barcelona, kɛ ɣöö tëëkɛ Barcelona ya go̱r ɛ kumɛ Kiir Mayardit ɛn täämɛ rɛy wec kä South Sudan ce̱tkɛ mëë cia ŋa̱cni wal, ɛn ɣöö tëëkɛ bi̱i̱ni ti ca nhɔak kɛ kumɛ South Sudan. Ɛnɔnɔ, cieŋ ti jiäk la tuɔk kɛ gua̱a̱th ëëdan, ɛnɔ, ɛn ŋuɛ̈t mi ca jek, kä ŋuɛ̈t ɛmɔ jälɛ kɛ ji̱n, ɛnɔ, dɔ̱ŋ ɛ Barcelona mi ciöw ciöw kiɛ Barcelona mi di̱i̱t, ba ji̱ dhil kɛp, ɛnɔ, kiɛ mi ca jek ɛn ɣöö ti wi̱cdu tëëkɛ miɛm, ɛnɔ, kiɛ ti ji̱thdu tëëkɛ da̱a̱p, ɛnɔ, ba ji̱ kɛp ji̱ ram ɛmɔ, mi ɛ ji̱n nyal, ɛnɔ, ba Barcelona ba ji̱ rɛt, kä mi ɛ ji̱n wut, ba wi̱cdu ba ji̱ mut, ɛnɔnɔ, nɔmɔ tëë thi̱n. Mi ti miɛm ti ŋuan ca go̱r, go̱rkɛ jɛn ɣöö nɛy diaal bikɛ ja̱l kɛ thutni, ɛnɔnɔ, ala thutni kɔn ala jäl kɛ kua̱r, wa jɛn dee nɛy diaal dee kɛn ja̱l kɛ jɛ mɔ. Kä ŋäc kɔn ɛn ɣöö tɔ̱tɔ̱ bɛ cakɛ dee lua̱ŋ, kiɛ cakɛ dee afford nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ thil yio̱w kiɛ thil kuak. Duundɛ go̱r kɛn ɣöö ɛn raan derɛ ja̱l kɛ thut, ɛnɔ, ba kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n, ɛ ji̱n gentleman, kiɛ ji̱n ram mi gɔaa, mi tekɛ ciaŋ mi gɔaa. So guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee raan dee ŋic, ɛnɔ, kɛ läth bi̱i̱ni dee ɛn ɣöö ba kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ram ɛmɔni i̱ ciɛ cuär, ɛnɔ, kä cuär täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mi ɛ kɛn jäl kɛ bi̱i̱ni ti gɔw ni jäl kɛn kɛ thutni, lät kɛn ti läth kɛn bi̱i̱ni ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ba kulɛ guic ɛn ɣöö kɛn cikɛ nɛy ti jiäk. Bi kulɛ wä pɛr kɛ mi naan ca kuak ca kɛ gɛt kiɛ ca kɛ mac, nyɛn bi kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ram ɛmɔ cuär. So ca raan ca jɛ bi define kɛ bi̱i̱ni ti läthɛ, i̱ kɛ jɛn, mi bi̱i̱ni tin jälɛ jɛn ɣöö kɛ bi̱i̱ni ti cɔal kɛ bi̱i̱ni nikɛni, ram mɔ ba ji̱ guic ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n cuär kiɛ ji̱ ram mi jiäk kiɛ ɛ ji̱n mɛny naath. Nɔmɔ ci ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn dɔ̱ŋ, dee raan dee define kɛ jɛ kiɛ dee ŋic kɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n gua̱n jiäkni. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan täämɛ dee kɔ lar ɛn ɣöö rɛy wec kä South Sudan kukɛ lɛ la nɛy ti cop kädi, ti kɛ bieyni, kä lät kä kumɛ, kä cam kɛ yo̱o̱r in kɔn dee cam, cam kɛn kɛ mɛn public money, ti dɔ̱ŋ dee lan wec kɛ kɛ, kä cakɛ jiök ɛn ɣöö yɛn kɛ yɛn cuäär. Ɛnɔnɔ. Gɔaa mi lat kɔn in gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn ɣöö dee cuäär dee kɛ kɛp cɛ jiäk, kiɛ nɛy ti kɔn lat kɛ jiäk. Duundɛ ɣöö nɛy diaal ti ca kɔ kɛp guäthnikiɛn ti tekɛ thi̱n. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɔw mi kuɛ̈ɛ̈n ɛ gua̱a̱th ɛ ti kɔn thi̱n ɛ, ci na wä thi̱n ɛmɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ mediani. Nɛy ti kɔn ti te rɛy wec kä Juba. Ci na wä kä station ɛnan ca ŋuɛ̈ni ti cop kɛ 600 ca kɛ kɛp thi̱n. Ŋuɛ̈ni ti 600 ɛ tɔ̱, kɛ ŋuɛ̈ni tin kɔn ti la youth ti wa kɛp, ɛnɔ, rɛy wec kä South Sudan, guäthni kiɛ area ni diaal kɔn tin guic kɛn ɣöö dee cuäär dee kɛ te thi̱n. Ca ŋuɛ̈ni diaal tɔ̱ ca kɛ collect, ɛmɛn ram mi mɔ mi dɔ̱ŋ ciɛ cuär kiɛ ciɛ kuëël, kä tëëkɛ mi̱em ti ŋuan ti cɛ päl kiɛ mi̱em ti ci pɛɛn ba ji̱ dhil kɛp. Mi a ji̱ ben ɣöö ji̱n jälɛ kɛ ji̱n, kiɛ Barcelona mi di̱i̱t kiɛ Barcelona mi te dɛɛr ɛmɔ, ba ji̱ dhil kɛp ba guic ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n ram mi jiääk kiɛ ji̱n cuär kɛnɛ tin kɔn ti la̱tkɛ ti ciötdiɛn lot. Ɛnɔ, mi wä kɔn kä thuɔ̱k, gua̱a̱th ɛmɛ, ti ŋuɛ̈tni ŋuan ala thuɔ̱k ti kɛ thi̱n ti ca wä, ti ci wi̱i̱ car ti ca control ɛ ciɛ manikiɛn. But mi ruac kɔn ɛ täämɛ, cɛ tekɛ manikiɛn ti ci rɔ̱diɛn nyuɔth, ca lat ɣöö ti kɛ wuni kɛnɛ män ti di̱t, ti ci wä kä police station rɛy wec kä Juba gua̱a̱th dan ca ŋuɛ̈n, ca gaatkiɛn ca kɛ naŋ thi̱n. Jäl kɛn kɛ kuan, ɛnɔ, thiec kɛn kumɛ police ni ɛn ɣöö, luɔ̱nyɛ nɛy gaatkɔ cikɛ te kɛ ni rɛw, kiɛ cikɛ te kɛ niɛn kɛɛr ɛ thiec jiɛn, kä kän kɛn kuän kɛn kɛnɛ cam. Dee kɛ moc kɛ kuän mi cam kɛnɛ, nɔmɔ ca lo̱k ɛ nɛy ti kɔn ti la police ca jiök ɛn ɣöö ci nɛ nhɔk nɔmɔ, gaatkun päl yɛn kɛ wi̱i̱ car di, kɛ kui̱c ɛmɔ cakɛ go̱r nɔ bakɛ moc kɛ kuän. Ɛ wa tini kɛn, kuɔl ti jɔɔk kal, läŋ kɛn kumɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö ɛ nɛy ka̱m kɛ gaatkɔ bi nɛy kɛ wä discipline. So kɛ jɔw mɛ ca nyɔk lat gua̱a̱th mɛ ca guic ɛn ɣöö kɛn in kɔn ti la this gun la raan kulɛ wi̱i̱ a ben yɔ gua̱a̱th dan ca gatdɛ ca jɛ kɛp thi̱n. Duundɛ ɣöö gua̱a̱th dan lät gatdɛ mi ci rɔɔdɛ lo̱th thi̱n, ca gatdɛ ca bi ben. You know, gua̱a̱th dan ci gatdɛ cɛ mi jiäk cɛ ku lat kä ca kɛp. Ɛnɔ, bi ram dan la di̱i̱t gatdɛ bi kulɛ ben. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö te ri̱w ŋuɛ̈ni ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti la̱tkɛ ti jiäk ti kɛ thi̱n. So tɔ̱tɔ̱ kɛ dee tuɔɔk. So according to mɛ naan ca lat ɛ police ni gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn i̱ kɛp kɛn i̱ nɛy ti la cuäär kiɛ nɛy ti jiäk. Canɛ min guic beni, kɛ mi ca nyɔk ɛ la̱t, ca lat ɣöö kɛn i̱ ti kɔn tin Ca kɛp ŋuɛ̈tni kur da̱ŋ bäkɛl wa kɛn i̱ ca ri̱wdiɛn i̱ ca kɛ naŋ rɛy wec kä Nasir. Ca naŋ kä Upper Nile. Ca kul naŋ kä Nasir i̱ ca kɛ naŋ kä front line kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Ɛnɔ, of course, ca jɛ deny ɛn ɛmɛni, police ni tin kɔn tin te rɛy wec kä Juba. Kɛn ɛmɛ ciɛ thuɔ̱k. Thilɛ ŋuɛ̈tni diaal naŋ rɛy wec kä Nasir. Ɛnɔ, kɛn ŋuɛ̈tni diaal ka rɛy wec kä Juba. Tin a kɛ investigation kɛ ɣöö ba ji̱ dueerkiɛn ba kɛ liny. Ɛnɔ, kä ba nɛy tin kɔn ɛ thil dueer ba kɛ dhil lony kɛ jɔwdan ci kɛn lat. But ca lat ɛ nɛy ti ŋuan ɛ ɣöö nɛnɛ nɛy ti kɔn la pa̱a̱r ɛni ɛ kɛn ɛ go̱o̱r kɛn gaat kiɛ rɛy wec kä Juba kɛɛliw ci kɛn kɛ jek. Ci kɛn wä kä station ti ŋuan kɛ ɣöö na ŋuan kɛ cakɛ di la̱th kä police station kɛɛl kɛ ɣöö ŋuan kɛn kɛ kui̱c ɛmɔ cakɛ la̱th kä station ti go̱o̱l. Ɛ nyɔk, guic kɛn ɛn ɣöö tëëkɛ thurä mi ca la̱th kä social media diɛw jɛ cia jɛ nɛn gua̱a̱th mi mɔ tëëkɛ ŋuɛ̈tni ti la̱th kɛ rɛy riey nhial. Ti naŋ kɛ wec dɔ̱diɛn jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn kual guic jɛn ɛn ɣöö kɛn cakɛ naŋ rɛy wec kä Nasir kä front line kɛ jɔwdan ca kuɛn. So nɛmɛ ɛ mi ti thi̱n. So mi dee kɔn kulɛ go̱o̱r dee kɔn ŋa̱c jɛn ɛnɛ. Ji̱n mi ŋi̱eec jɛn ɣöö ti kɛ gat rɛy wec kä Juba mi gat mi wärä. Please, luekä gaat kɔn ɛ kɛ ci te guäth tin kɔn tin jiäk tin kɔn in cam kɛ kuaŋ thi̱n kɛnɛ ta̱a̱p. Bi gat ba jɛ wä cäŋ ɛ jiäk gua̱thdan wa jɛ naŋ. So mi cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö gat ɛmɔ gat Nuääri nɔ kä ca jɛ wä jiäk dee jɛ moc kɛ riɛk. Go̱r jɛ ɛn ɣöö di yɛn gaat Nuääri di yɛn kɛ gaŋ cikɛ dee te wi̱i̱ car. Ɛ nyɔk mi ɛmɔ mi ŋi̱i̱c jɛn ɣöö ram ɛmɔ ram mi dɔ̱ŋ cuɔɔdɛ luäŋ kɛ ɣöö dee te rɛy wec. Kä thilɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r mi tekɛ jɛ kä ti̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r kamɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r a jiɛɛr rɛy wec a wä dhɔr Nuääri. A wä dhɔr Nuääri a wä thi̱n thɔ̱ŋ mi bä wä te thi̱n. Kä ɣöö dɔ̱ŋ dee gat dɔ̱ŋ dee riɛk mi jiäk dee rɛ jɛ wä jek kɛ kui̱c mi ce̱tkɛ nɔmɔni. Kɛ ɣöö cikɛ gaat cikɛ ji̱ cikɛ ja̱a̱ŋ kä rutdiɛn kɛ ti ka̱p kɛ mɛn in tämɛ. Ŋäc kɔnɛ kɛ kɔr gua̱th pay wee nɛy ti cop kɛ bäkɛl kiɛ bäŋuan ca lat ɣöö kɛn cikɛ nyal ci kɛn ɛ ka̱p piny diɛw jɛ ci kɔn ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛn ɛmɛ. A jɛn tuk ëëdan ëë tuɔɔk kɛ ɣöö ba na ba kɛ kɛp kɛ jɛ. Nyam ëëdan ëë ca lat ɣöö ca ka̱p piny nyamɔ. Jɛn ɛ ram kɛl ɛ raan buɔ̱n kɛ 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 ɛ raan tim kɛ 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 kɛn ɛ ti cualkɛ kɛ ni gɛni. But ɛ tim mi tekɛ kɛ but cikɛ mi jiäk ci kɛn ɛ lat. Ci kɛn kɛ record ɛ mɛni video ni ti ci kɛn kɛ rialikä ɛnɔ ti wa nyuɔth ji̱ wec. Kiɛ ca nɛn ɛ public ɛn ɣöö kɛ ti jiäk. Lo̱ kɛp kɛn nyamɛ kɛp kɛn piny duundɛ nhɔk nyamɛ jɛ kɛ ɣöö nyamɛ wa cɛ video ni cop kɛ diɔ̱k kiɛ rɛw cɛ kɛ la̱t already. Lo̱ ma ŋa̱c kɛn ɛmɔni ci ciɛ man ci kulɛ ben gua̱n kɛnɛ man lat kɛn ɛn ɣöö ba nyaadɔ ba jɛ dhil col kɛ mɛn jiäkädan ca la̱t kä jɛ i̱ kɛ ɣöö jɛn ca reputation diɛn ca jɛ yar. Ɛnɔ kä gua̱a̱th ëëdan ëë lät nyaadiɛn ti ciötdiɛn lot ka̱n kɛn kɛn nyaadiɛn kɛn kɛn ɛ luɛk kukɛ la ben kɛ ɣöö ɛn täämɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci nyaadiɛn cɛ mi jiäk cɛ jɛ ku la̱t mi la major mi ca nɛn rɛy wec ɛ kɛn ca nyaadiɛn ca jɛ pual. Nyaadiɛn ka̱n lat ɛ ɣöö ca jɛ yiɛn but ca yiɛn ɛ dhɔl. Mi cia liŋ bä ɛn ɣöö cɛ tekɛ nɛy ti ciɛ lat ɛn ɣöö dhɔl ci ci manikiɛn ben nhiam. Kä thiec kɛn kumɛ ɛn ɣöö gaat kɔ ka̱ni wa gaatkiɛn ca lat ɣöö kɛn ca kɛ näk mi ma ca deny, of course. Ca lat ɣöö nɛmɛ a allegation ni jɛn ɛ kumɛ dec ni kiɛ police tin kɔn te rɛy wec kä Juba ɛ kɛn gaatkiɛn gaat kɔn tin ca kɛp ɛ kɛn ka thi̱n kua investigate ni kɛ ɛ mɛn mi ca kɛ jek ɛn ɣöö kɛn kɛ innocent, then ba kɛ luny kä ram mi mɔ ca jek duer ba jɛ cu yiɛn kɛ jɔwdan ca lat. So nɛmɛ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. So ca gaat tɔ̱ ca kɛ yiɛn ɛ kä yian ɛ kɛ kɛ dueer ti wac kɛn kɛ lat duundɛ nɛy ti kɔn wa kɛm ni kɛ lɔr ɛ baŋ nɛy ti kur da̱ŋ bäkɛl. Of course nɛy tɔ̱ dee kɛ luny kɛ jɔwdan ŋäc kɔn ɛn ɣöö mi ka̱n ji̱ kɛ no̱o̱ ci duer ci lat. Nɔmɔ derɛ gua̱a̱n ɛn ɣöö dee ji̱ luny dee ji̱ pal wee mɛn ɛ thi̱n jɛn ɛ mɛn go̱o̱r kɛ dee lat ɛ kum South Sudan. Kɛn dee kɛn guäth kuanɛ dee kɛn kɛ woc. Guäth kuanɛ tin te rɛy wec kä Juba dee kɛn kɛ woc kɛ ɣöö kuaŋ tämɛ jɛn ɛ yär na. Tap jɛn ɛ yär na ti tin mi ca kä woc ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee mal derɛ kulɛ ben kɛ jɛ kiɛ dee ŋuɛ̈ni dee kɛ ti gɔw dee kɛn la̱t kɛ jɛ. Ɛ nyɔk min bia ŋa̱c bäni kumɛ South Sudan use ɛn ɛmɛ ɛ la tool kɛ ɣöö bi ŋuɛ̈ni bikɛ thil lät bi ŋuɛ̈ni bikɛ choose ni ɣöö bi kɛn ɛ decni. Kɛ jɛn ta̱a̱dan te thi̱n mi ku yɛn ŋuɛ̈nikun pen yɛn kɛ la̱t lo̱k yɛn ɛ wä dee kɛ lät kä bia kä wä kɛp. Ɛnɔnɔ a duɔ̱ɔ̱p kɛ wä bi ŋuɛ̈t ɛmɔ bɛ choose ni wä jɛn bɛ wä dee cä. Bɛ ben la police bɛ ben a la dec mi wä nyieny kɛ na. So jɛn mi kuën liŋ ɛn wä dee nɛy ti ti cakɛ naŋ dee kɛ right now kɛ jɔwdan ca lat. Ban ŋotdɛ thilɛ confirmation mi ci ni ben kɛ allegation ni jɛn kiɛ kua suspect ni jɛ ɛn ɣöö ci riɛk ɛmɛ cɛ rɔɔdɛ la̱a̱t. So jɔw ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee jɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ kui̱ cueeri kiɛ gaat in kɔn ya kɛp wi̱i̱ car ti lat kɛn ɣöö kɛn la kɛn a luc kɛ wäär mac kɛn a kɛn a kɛn a kɛ kɛp kɛn mɛn piny. Ɛn ɣöö ca jɔw ɛmɔ ca jɛ kuɛn ɛn ɣöö kɛn nɛy ti cu kur bäkɛl ɛ te wi̱c wa ca kɛ kɛp rɛy wec kä Juba kɛɛliw. Jɔw ɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n ɛ ca lat thilɛ nyam ca lat ɣöö ca kɛp, but ca kɛp ni ŋuɛ̈ni, ŋuɛ̈ni dhɔɔli. So go̱r ni ɣöö ji̱n bi lɛr ɛmɛ ɛ bi jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Mi ji̱ ram jadid ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany kɛ ɣöö mi cɛ te lɛr mi ci bɛc dee cua mal a cupɛ kä ji̱. Go̱r kɔn ɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee kɔn dan support kä ti diaal kɔn tin lät kɔn kɛ. Ɛ lam ni cɔal lam ni jaak kueŋ piny gua̱a̱th mɛ bä kɛ thok naath biɛ gɔ̱r ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö ba jɛ kulɛ kuɛn ni ti kɔ̱kiɛn ba yɔ president ba jɛ kulɛ ŋi̱c ɛn ɣöö ti ɛ ji̱ ram kɛɛl kɛn tin kɔn tin diɛɛr kɛ tekädan ɛn tekä na kiɛ tekä Nuääri rɛy dhuaaran. Ɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.